machibu bonoroche na twagenda kuima inyoroche twachaiga obwa tumura umumuri batewa igona machibu narobori kera basikari bagocha ukana anga mwe gatoba ina madharau mondo ya mokwana ngaba MC yao amu baikange ngamba gwate kisune ono my friend abura nyumba ali buoye kuroso omongi noye n'abana na inwe moche morore ng'a bura kanyaba itana ine nsaiga buna mwanjete eko bakora rigasi moche morore penge yugo tiri raisi go twatebire pole mangana ya nabaro buruire mboro ikiagera na intu tore normal human being abo tukurwara nabo tukubunonde bwensi abacharia gotonyora nabo makweria gotonyora bunonde bwensi igo ekero omonto asirire ntugukwana mangana mangi kera narukuruguraria bageni bari gocha bageni abu mbamanyite ngo no mu MC ende bona indego maite nabo turigo abanya saa tutungitego kini gasingo kora turi nabantu baitumba twanje tuna mwanje tu mondo ya mukwana ngaba MC yao amu baikange ngamba gwate kisune ono my friend diganya saa gokonye bapasta mbara tigatusabirane ikiagera twensi ngusira turi goronero turwanirira buruti buri ikiagera nje makweri tinga weti na inde ubuna bubu Kristo makweri turi konyawa injire ndiye nserache okonyawa ekero mwaita ngo bwate bibi igo matuko yo mweshimiwa na barenge buna igiteiga tigatusabire familia yae iga abantu bekenyoro etwira libageri iga kukwana ya make esenginjo nabageni turi nandaba nabaminto matanga tumaite na yaino na ndi tubajite ni twacha kwa pole igombi ya muno sana kero tugendera tabakamambi tigatormerani elinde inyangi yo mintere tugendera kono mungu wetu wa kawaida mbiya muno sana yo mono ndi buna mwewa no garon kuruko no mwe MC yo manyero tuchache note gete gotebia kwa abantu bakiamu kama pole na sana kusema joro tu mchumbe mwalengeretie kuna mwalengerete kirende sabali no tuli ya kabere aika naso ange ondonya gateba ngumanyite ngamatanga nini ono ma MCA wakirina bantu chikura kera basikari bagocha ukana anga mwe gatoba ina madharau oliokana ate bigwa atali sobo iga ngusi ega dokolero mochube ona torangi twasalia ndoro getimaski twara kon stadium ndo watimaski abantu ba kwete bwana gwetanie godia na gwetanie 20 bago tukutumagi era na abwatia yo eta basikari chibese nero gokoraki nero koretu korara yo tabaeti nero kore kurende korega siye asobo kena to sikut to akere chikura so aina matarwa semainye askari aba tigabarenga rigorwa biya mono abantu bakiamu kama na bakwanira imbiya mule ngorera na kegima nombe kubashaje bairi n'abasani speaker abakwanira imbiya mule naende nonya turamakomu erieta nche mwaigwa nkuru kwa Josephine umbati naende kuranduka bareri ichivu korero tinkabwati machivu bonoroche na twagenda kuima inyoroche twachaiga obwa tumura umumuri batewa igona machivu narobori ase Rose n'abana bao n'abamino ni mono ntete guchigukwanira Rose gongo gotebia unante ne inaiga no mubura kandi ona abo mubura ka mitinyi yarire biriga na incho mugakone na arara musia bano wachira iga kwa pole mugusiga goteba nga burumbu anyane ya matecha na busayo pole yeiga
twabana siasa nkogenda twenga matanga buna nachira amatanga nabwata likondo nateba pole kabisa eria ine ukuruporo uko rwa magombao lakini akere nasirire tu yabete buna mangana y'umutwe mangana maita mangana ari umutu poro muntu agochigogotebi tukuiguse nkiki agotebi go inairo singotebi bakankabora nga ninchembe burunge bori nkarango mutu gonganya nkarora bono ngambwe natengere nyesie kire no nasigete bono nabeiro mwao birengera iri bikunganya sana lakini ndaite gotene nago koremia ogotebinga omoremi nakaro nakaborire ngabona maene muntu norem lakini ekere urari omoremi uyo buno mpasta atene nagaigo urandi ototebi nganto basakoba tosire totabwatie tumaini rango tumusemerio monene ande rosingo gotainga semerio monene nero uranyare gokuruserio bokendu boria na hende nero uranyare kuri gichinchira chia ikiana bwa tumuruberio ugochigo kurendera abana bari bawo nchino oromo oboremu nataka gokoreta omoremi uyo bene Yesu Kristo nyasaye goetera se Yesu Kristo ikina kiyo kanda gotebirosi na bamino mura igorosi ni maitenga no bwata amariga mange unabono iga mu bisangio yo itararete nje twabeire na Mainyase County Assembly ku 2013 abantu bakia mukama muasiririo murai bwengenjo yara Mainya gari ngumuntu bwamangana abere tarenge na machiu mange bunanje nkulia mangana manga siga kagotebirira ngana erimo na lierigo nayo nimanyete ngana abwatie inyumba yaye abantu baye bagenda bachikurendwa Rose nyasaye nagutenenere nanya ari gutenenia inyumba yawo nchikina kinda ate abantu bakia mukama pole sana singenje ogusiria umuntu bwengencho uri kurukukene pole sana Rose twarobore mugwisaine kiara mariga yo korera bono iga nyasaye ngukwagatari ngukurusia rukendo bia mana seringa. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina. Kristo Abantu bonsi ba iga kiamukama familia abantu twensi twarule County Assembly ya Kisii gochako sangana inwe ase amabaya jegento ndabatabinekemo omusemerio monene aende tube kama saborero lindo muruberi oyo muyego oyo gwe minto mainye wale okoronere mirimo ogende na ndoere buya na samaskani ekerora abeigo tumwakanya sambia. Asante sana yamano abatuwegerete ngani abachumbe ndara leta speaker na leta banga kire balendi cyane yamano ngakieri konyora ndara chorwa 2013 narengo mwezi dio omojuju na ndo ishwe kanisa lakini na nasobo gambi twasona Mainya 2013 bigana yumbu azige ndeke tingo manyosaye ekora nkwara betu mochumbe bake assistant minister gasoji dini chonsi njende dini chonsi papa mukatoliki nonde papa assembly nonde bono ntalanga Yesu atokonye nonye tokorera bono nterese kebunge kenkoreta speaker na tokore emirimo ya Nyasaye na tokwane amang'ana maya oye koera na togende iguru egakorangeria marieta nimbeo egakorangeria marieta egakorangeria marieta egakorangeria marieta egakorangeria marieta nimbeo aya monye gubuya kera speaker akori gukwana ndi moko manyanga ni maite protocol anga mogo tigange ndi nantagete iko gukora gukwana ora tutara abantu be familia babiri tumago saba kwa mwario orio gwana ine babiri because nabwa banyene asomo muromo nenare engineer no moigo ya daktari nara bika yona. Thank you very much. Mnyakero welfare
family ya Kennedy Mainya aba Reverend Muregaiga aba MCA Bakisi County Assembly abarai bechigenjo ao Murega abageni Mwaicha abanyene Kenyoro nima itina sama bitoli na banku bakwani bwairire into Kurukisi County Assembly tuawa ngeterero toiche togenda stadium aba reverend aba nabo barenge basabe bakora masabaroro ekogera ekanisa ya Church of God lire bosonga alinenke yare guisana bantu bonsi yagera twabanga nga tokogenda stadium senge Jumainya na njire n'abantu abange egera kero yo ogwigwete aichororo abantu nabo bacha abange korende wetera machika rugu na president Moiso Bwangu iga kero njena tanga ne stadium Ikaranzagaria ebirogo biri biroro Maria in the small rooms kero nikaranzete ngote bunga ngona community ngaiba ikire nama ngote bugisieri bangire kwa eguri baga na kero mo osi mo county commander ndebe tingwanja ekiagera amachika covid deri gwanja baono iga anyway abantu banyorane emegutano narwaro na kero mugabana ante ngo tema na maitna tema lakini yabako kuna yabako para ndokora te buruburu aro yatoiche pakankaiga watebi kiaba kiagera tutale tamainya lakini tuancha no musigari abosigari abu ankimambia togocha aiga egera omkuru asebare bancha mbakoro bokongonde bwenzi mami ninye gere tabagena bange barache baiche abande koru Nairobi abande koru Mombasa ekiagera oyo no monto bwanchire n'abantu abange ngosaba ngwakambia mono as a assembly all you did na se governor na abanyakenyoro aimakorire mbia mono sana ende kubasaba tolemereri maambi tukore enyangi yo mwanchoito Kennedy Mainya igo tedi mbati mange a family ndo kwa na mange mambia egente kenene onye konye ko bwate obombo tuna Mainya igapi bona tayo naroro ngero yo twara bombo tune to yire se family na basorori to yire se family instead sabere family abana bali abake nyasaba konye bakini baba bantu banjete nyasaye mono kejima kera bala mwanje nyasaye kera gentake ko wazi uyego sine chief na lengo njirole kwa hiki naye mbia mono sana kwato ni mwizo nilitwa icha ento wakambia mono sana igo aso ndebwenzi marago bantu abwate functioning nkeigo ile kusangelia tongoronke anakingo na otabaraga ba msie bane mbiamono mwaje taso bonge ende mwa